Tere! Mina olen Maris Pähn, Human Designi konsultant ja energiatüübiga generaator. Kui sa oled täiesti uus Human Designile, siis see on üks selline süsteem, mis aitab sul ennast paremini õppida, tundma ja seeläbi elu rohkem nautida. Ja mina ise aitan siis naistel nautida väsimusevaba elu ja üles leida nende energia. Seekord tahtsin ma jagada teiega oma uut blogipostitust. Tavaliselt ma kirjutan üle nädalati sellist lühikest lugemist oma kogemuse põhjal ja siis põimides sinna Human Designi nupukesi ja mõtisklusi. Seekord on teemaks ela ja aja oma rida. Et millest siis selline pealkiri? Mõni aeg tagasi jäi mulle sotsiaalmeedias silma üks foto ja seal olid rivis reas 2025 aasta eesmärgid pandud ja seal olid mitu erinevat asja, aga viimane oli siis start my own business. Aga kuna ilmselt talle ei õnnestunud seda oma ettevõtut siis alustada, siis ta tõmbas selle start maha ja asendas selle sõnaga mind, ehk siis start my own business, sellest sai mind my own business. Ja see pani nagu mõtlema mind ka selle minu enda ettevõtluse arendamise ja oma ettevõtte loomise üle. Niisiis, ma loen lihtsalt selle ette ja see on nagu selline kuulamisvõimalus. Kui sa tahad seda päriselt lugeda, siis minu kodukal www.marispahn.com on kõik need postitused olemas ja neid on võimalik ka oma mailboxi täitsa tellida, et sa ei pea otseselt sinna blogisse iga kord minema, aga saad oma meili juba need mõtisklused. Ela ja aja oma rida. Mind your own business. Kuna viimase aasta jooksul on mu fookuses olnud oma ettevõtte rajamine, jäi see lause, aja oma rida, eriti kõlama. Mõistsin, et minu eesmärgi taga oli olnud tugev vastandumine nii-öelda palgatööle, mida olin aastaid pidanud oma piinade algallikaks. Olin oma heaolu paljuski defineerinud läbi tööelu. Kui traditsiooniline töö ei pakkunud seda, mida lootsin, siis tundus loogiline, et vastus peitub ettevõtluses. 1 + 1 võrdub 2. Korporatsioonitöö versus vabadus ja loovus oma tingimustel. Lihtne. Või kas ikka on? Jagades oma teekonda ja Human Designi vaadet avalikult, olen mõistnud, et igal medalil on 2 poolt. Jah, ettevõtlus pakub vabadust, paindlikkust, võimalust end autentselt väljendada. Aga ainult siis, kui oled iseendale hea peremees. Ja see on vahel kõige raskem ülesanne üldse. Üksi asju ajades ei ütle keegi sulle, mida ja kuidas teha, mis on iseenesest tore. Aga samal ajal jätab see palju ruumi takistavatele kõhklustele ja mõttemürale. Olen märganud, et mingitel perioodidel toetun tugevalt oma defineeritud südamekeskuse tahtejõule ja sihikindlusele. Ja see defineeritud süda võib vahel kalduda lausa läbisuruvale kvaliteedile, mis oma ekstreemsuses riskib kalduda liialdatud varjuküljeks. Teiselt poolt ego pehmendades tuleb mängu mõnus voolavus, kuid ilma õige tasakaalu leidmiseta võib kaduda struktuur, tähtajad, tulemused. Sest me oleme õppinud töötama tulemuslikult. Äril peaks ju ikkagi mingi point olema. See peaks ka alati kasvama, olema nähtav, tooma tulu. Nii ütleb ratsionaalne mõistus. Aga mida ütleb Human Design või holistilisem tunnetus? Just see, millele mina tegelikult soovin toetuda. Generaatorina on minu peamine kompass loominguline rahulolu ja elurõõm. Positiivsed tulemused ei ole eesmärk omaette, vaid loovuse ja autentsuse loomulik tagajärg. Õnneks on neid üllatavaid hetki viimasel aasta jooksul olnud, kus olen tegutsenud ilma ootuseta puhtast lustist. Näiteks Human Designi raamatuklubi kokku kutsudes poleks ma osanud uneski näha,
et saame grupikõnes rääkida Eesti tähtsaima Human Designi raamatu autoriga Elena Koiduga. Mugavustsoonist välja tulemist nõudvad ja hirme ületavad sammud on viinud tähendusrikaste uute tutvusteni, sügavmõtteliste ja vahetute vestlusteni, aga ka täiesti uuel tasemel suheteni pikaaegsete sõpradega, kellega polnud ammu suhelnud. Tõsi, seesugune orgaaniline, loomulik arengustrateegia ei ole just kiireim tee hiilgavaks ettevõtjaks saamisel. Eriti kui ettevõtlus moodustab vaid killukese muudest eluvaldkondadest, pere, väikeste laste eest hoolitsemine, igapäevatoimetused. Ükskõik kui heas kohas ma külluse energias ka olla ei võiks, siis praktikas tähendab see, et minu äritegevus panustab hetkel pere-eelarvesse üsna tagasihoidlikult. Niisiis olen hakanud mõtlema, et elu ei ole must, valge. Ehk polegi valida mul vaid palgatöö või ettevõtluse vahel. Äkki on kuskil kolmas tee. Üleüldse kipume me end piirame sellega, mida täna ette kujutada suudame. Aga mis siis, kui homme avaneb veel parem võimalus, millest me isegi unistada poleks osanud? Kui suudame olla truud iseendale ja teha valikuid südamega, see tähendab ajada oma rida, mind your own business, siis võib ehk äkki isegi tavatöönaudingut pakkuda või sünnib hoopis midagi täiesti uut, avastades portfoolio karjääri mängumaid. Lõppude lõpuks polegi oluline ju see, mida sa teed, vaid mis tundega sa seda teed. Ehk siis ela ja aja oma rida. Kaunist kulgemist. Need on mõtisklused Mariselt, mille leiate veebiadressil www.marispahn.com. Samuti on seal lehel olemas kõik minu teenused, kus saate broneerida Human Designi konsultatsiooni või lugemise. Kaunist päeva!